Ai. Ai. Oh, to ya. Araki ade phuming mangtang. Sorong bang vangve ma dak ke lo ho. Vang asonte. Ah, sap sap. Chingle chom longri ya polo. Ish. Phu ekdam ardik ling. Abang doma? Ladak Karbi ahem lo ma? Komat lo ho? O arlo mai ji noi. Kardom sahab, kardom. Kardom. Namaste, namaste. Kardom ta, ini tha, ini tha, ini tha. O, nat antong apali julune nangli ke ho. Pi apot asanghor a, pene pena to nangjor ma kopi ma nangli ke ho. Neli ke nangtheklongle pin la. Chinine jite sahab, neke parok ke, helo pik hap bang adim pensi vang ke, neli la kejor aphan le vang kali ke, neli ke la nanglilong humri aphansi vanglo. Kopi asai ma ko, nelong nangkehumri ke nang avang ke. La ne nanglong humri ke, kedo adim jaga pektha pu, masapso anta chok. Ne Karbi along kevang ke business klemji pusi kevanglo. Lasi nephan jinso tha sahab. La ne nangphan daru ta vanpilo jo. La ne nangphan nangpajunji pusi vanlo jo. Oh, to. Lapen ne nangphan tangka ta pipo. Lapen dordip phophe ta ne dolo ke. Ta pini ke order nangvan pichit lo. Anke ne alanglong hor kejun kalilang, ako ne chohang long alang dordip phophe ta lapen tangka poisa ta ne longbompo. Lasonsi laphan abang ke chohangbompo, athe padobompo. Pek chong tilo bonta. Ha chainong gali ahinsi pekdampo. La chainong gali ban ding do apot daksi pekdampo. Sesa la chongpo chongpo. Nang ahor nangvanpilo. Me-olo ko parok ne kimo pen kang-ik ongsi nete churi vunglo. Ta nang longle abang ke hapu chainong gali ban do apot hala pusi nangphan nangpekpo, nang haladak chikim nangkokpo. Hadak le donoi dei. Anta nang tangka dordip phophe ke nephan ta nangrapbom nangji ke. Chok, chok. Ne ta reng nangkokji. Ho, parok rok arlengleng do ma do ma ho, do rap pen ho. Ne chiniti Karbi manu atum ke chingki mepik. Lahelo tiko, lasi nangphan ta ne ta kanghon morom do ke ma tiko, parok. Oh. Choklo, nang donoi. Anke non nang hadak chikimdetlo tangte, anpar ke neli nangchohang pare parai ta nang ta nangpibombom tangte, ne ta rengpo mati ko. Chok, chok, ne pibomji ke. Lalu, tangte, dah ne adim nangphan nangjatdunpo dah. Dah. Langdam na. Ho pu nathu. Oko la horbong je pondet ko. Ponoi, dah, ponoi. Dah. Oh, dah ko. Parok, ho songdetlo. La ko, la chainong aroi ban, la aber pen an ke chikim na. Chokji sahab, neke achichu ta chok pule kedo adim ke, la nang nephan lapu an nangkangpidet ke ning aronglo, nangchingki mepik, nephan morom do di. Lahelo tiko parok, Karbi atum an ke nangchepamever nangji. Kalang, kalang, kalang. Lasi chikimo nang pen, nang pen ma chikimo. Ladak donoi. Dei, nongve ke hani long sakok he. Dah, dam nang dah. Ho, nang penap, ha, nangniphan langdamtha, hostel bidun kok pen, non puta damde, ha Guwahati he. Ahok kalang nang nangpupo la. Dammo nang penap damtha. Oh. Tar adap prang dammo, dei. Oh. Nang dam dap prang. Kapo? Pilo? Ne si lam ne ning achalo pu. Pima tiko? Nang tuve halai atum hem buha kok. Parok aphan itum hala chainong aroi aber along le kepek ke. Ne si kepeklo. Bang ha heloving pensi kevang ke bepar beha keklem aphansi bang nangdo chot le. Bang doverve mati ko. Himso se ma lasi pek choklo. Oh, sonsi kepekdet lang mati pu. Itum ta ladak ke bi vo phak chainong chelong itum ta pachopan athai lo mati. Itum le pekdetlo te. Konatsi itum bi vo phak chainong chelong pachopan athai dolang mati. Ahok lo pu ne kepu ta. Itum ta mo piso some chevan te hem pe chikim nang. Doko mo thurthedet te ko pulo. Isung ke itum lo bong ke. Ba, komarli, non ke nephan ta nangtum si nangthek mu nangnuk lo pu. Ne si nangpo ke mati komarli. Kopisi ne keningjeji ma kamatha ma lasi nangtum nangchedondun nangpo mati komarli. Nangtum ta nanghem nangrit nangji pu alam abangke ne ta nangchinilo. Voiphit ta ha bang aso pen ta itum chemesen nangji ke mati komarli. Athe itum mo ephrang tangka maha dordi phophe ta itum chohang longbompo. Lapen bi phak vo chelong chainong ke bang ha tovar bethe betha bang chopan aling chopanpo mati komarli. Nangtum kopilo lahai pen kamatha chepasung nangji ke. Hit komarli. Lapu ke chokchelo pu. Tangka maha dordi phophe kachohangji amen pen ke aphi chodun kri nangnelo. Parok pen vangve ako pen ta. Itum ke chongdat bom chotolo bom si cholong bomlo pu. Kalanglo, bang aso ke reset ko. Ahoklo, bang aso pen ta chemesen nangji. Bonsita longle phelang epek pada si kemeji. Itum ta ephrang alam chematha chet nangji matho. Mo bang nangchothor lote itum ke ajat ta klem thekthelo. Bang kiri tang kethek tang. Doyoi! Nangtum si kethek ret ma, nangtum si kechok ret lo. Nangtum lapu-an vet lo ma. Ne kopisi kamatha ma, ne kopisi keklem ma. Lahenlo kechoklo. Non pen apar, laso alam nephan nangningje ri. Ne si nangpo bo, nangtum ke aso chotpo. Chinilo bo. La nang daru nanglang ma ke hai? Neke junpo tiko, parok. Dolang tiko lata jo, ahok jo. La neke junpo, vanlote junpo tiko, parok. La ne vanthupo, nang junthu noi. Wah. Pisi nang nephan nanghang ma tiko, parok. Kehai, la ne nangphan ladak hang ke development paper along signature pitha pu. Itum ta la rasta aki-ik le damlonang. La tovar damvok damvok ke nangnelo. Udah mati ko, parok. Vanglo ko. Oi ta oilo. Ladak tovar ho. Arve kejang te ne ta hor kangri te nangdong vokvok te han do titi ko. Vanglo. Dei. Melo vanglo te melo. Ake hai, ante nang ladak suhi kuri noi. Ladak mati ko. Ladak lo ke hai. Ako dothulang. Ladak ta lo. Oh, ako dolang. Ladak ta lo ke hai. Oh, neke nangpidun le. Oh. Ke hai, tangte nang hor juntha, la ne office along paper thondamlang. Da, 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 da. O ni, dak hem abang ave ma ho? O, komat lo ne ho? O, kopi-ik lo ne? Johnny, nanglitum aphan ha angsong pen notice nangkapale-iklo. Nanglitum pini penap angbong dak pen chetre-ik nangpo. Athema ladak ke kulat akethe kekim kerang-ikpo. Jongsi nanglitum chetre-ik-ik pulo tangte, police army pen suluk sudak pen sitame nangklung-ik nangkokpo. Jo, ladak si do-ik lalo, la-ik non, neli damthu-ik lang. Ai, kopi ansi ada birta khei no lo ma ho. Ko-an pin ke, aja non ta ne hem amonit aphan chepaklang dam nanglang lo. Sarbura, sarbura, jo itum aphan ke kopi anu ne dak pen dam nangpo. Laso nepo Johnny loklo jo, kaita laso aparok pensi chelangver ke, a-signature dolaplo jo. Laso aparok si nepo an chongthui laplo. Kopulo sarbura ante ho, itum ke hempi le dam rong nangpo. Kalite penap ke dak ke police bang pakpo. Hadak le dam mang. Laso nepo an pupiklo, bang akhei aphan longle pekri pu. Karju thekthe Johnny lo. Da, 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 hadak le dam mang da. Kedam kali lang sarbura ho, la kopi alo ne lang tha ho. Kopi lo ke, ma lo ne thon ke. Oh, komat lo ne ho. La nangtum nelong vang ta ale avelo. La longle ke nephan si pilo ke. Jo, la longle paper along ta la sarbura suhi si dolo jo. Ne ke nangphan development nangvanji pu. Nephan nangthan si nangthan si suhi nangpidun chot mati ko. Non ma thura tamo, kalite phusen na. La ke netum alongle pu. Kopilo nang. Tamo non ma. La nangtum nephan aning thiri. La longle patta ta do jo. La longle ke la nangpo si nephan jor ke. Non ke nelong jo. Patta ta do, power ta dolo. Nephan paphori. La nephan paphori masap ta. La nangtum aphan ne police panepo. La longle ke nesi ahem phulo. Lasi nangtum damnon. La ne nangphan poisa ta pilo ke, hor ta pilo ke, ok ta pilo ke. La non ne nangtum aphan chingki apor avelo. La ne office ta do. Ai ne ta pen pen. Ne kamatha, aphi aphrang chematha thek thek lo. Non ke ne hem na pin lo. Ne ta chokche thek tang lo.